Ntawm no no yog ib tug pias qus na, cov kwv tij Hmoob na yom, cov no peb Hmoob tias pias qus no na. Tus ntawd tawv li os, koj tsub mas tsis tshua tau na, tawv tawv tshaj plaws na, nyuj nees kawg twb tsis tshua tau. Tej tsob loj loj siab siab no nws kuj ntev ntev os, tej av tsis zoo no ces nws kuj me me no xwb. Tus no ib tug pias qus na, nws kho tau cov kab mob tias nej mob qog no ntshav na yom, nej mob qog no ntshav rau nej lub cev ces nej yuav tsum haus tus no na. Nej haus mas yuav tsum muab ob peb tug los sib tiv thiab yuav tsum muab tus ntshab thiab no, yuav tsum muab tus ntshab thiab thiaj li hauj yog tus no thiab na. Tus no yog ib tug tshuaj kho tau cov kab mob nws mob qog no ntshav. Nej leej twg xav tau no ces nej ho muab coj los siv. Nej tias nej tsis paub npaj kom txaus no ces nej ho caum kuv thiab, kuv muaj tshuaj txaus, kuv muaj qhov chaw sib hauj tshuaj kom txaus, cov tshuaj kho tau cov kab mob loj thiab. Mob qog no ntshav, mob tias mob ung thư tej no kuj muaj tshuaj kho tau. Nej leej twg muaj tus kab mob li cas nej ho caum kuv thiab. Ntawm no kuv yuav qhia rau peb cov kwv tij Hmoob uas sawv daws sib paub sib siv thaum nej twm kev tag lawm, yus tsis muaj ib qho nyiaj txiag yuav mus taij luag tej, yuav mus kom luag tej pab yus ces yus kuj tau muab yus lawm thiab no. Tim ntawm no ces nws yog ib tug tshuaj nej khaws nej tau mus siv na, nws yog ib tug tshuaj zoo tshaj plaws na.